Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. Oh, wonderful love. Higher, higher than the mountains, deeper than the ocean, wider, wider than the universe. Oh, wonderful love. Go! Sa kilong kamay na tao, si Zaccheo. Tingkat sa sikamoro, paglantang sa Ginoo, paglabay sa Ginoo. Zaccheo, kanao, muuban ako kanimo. Uy, Ginoo. Peso 4.31. Biyahe ninyo ang kayugot ug kapungot ug kasuko. Amen. Patag dito. Kuan ito yuksa. Roma 5 verse 8. Apan gipakita sa Dios ang kinadakon sa iyang pagigugma kanato kay makakasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Amen. Apo. Genesis. Genesis. Peso 4. Ayaw pamutang Pagwan sa udanan, sigintanan, Buhat sa Diyos, ang langit o yuta. Ito ka, ikaw. John 14 verse 6. Genesis. Jesus kitubag ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi, walay makatusamangan ko. Kung dili mo agi ka na ko. Amen. Mo ko yun.